My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Ndipo mmene iye anaona makhamu anakwera mphiri, ndipo mmene iye anakhala pansi, anadza kwa iye ophunzira ake, ndipo anatsekula pakamwa nawaphunzitsa iwo nati, odala ali wosauka mu uzimu, chifukwa uli wawo ufumu wakumwamba. Odala ali achisoni, chifukwa adzasangalatsidwa. Odala ali akufatsa, chifukwa adzalandira dziko lapansi. Odala ali akumva njala ndi ludzu la chilungamo, chifukwa adzakhuta. Odala ali akuchitira chifundo, chifukwa adzalandira chifundo. Odala ali woyera mtima, chifukwa adzaona Mulungu. Odala ali akuchita mtendere, chifukwa adzatchedwa ana a Mulungu. Odala ali akuzunzidwa chifukwa cha chilungamo, chifukwa ali wa ufumu wakumwamba. Odala muli inu amene adzanyazitsa inu, nadzazunza inu, nadzakunenerani monama zoyipa zilizonse chifukwa cha ine. Sekererani, sangalalani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu mmwamba, pakuti potero anazunza aneneri anakhala nawo musanabadwa inu. Mukumbuka kuti pachisanu tinawerenganso mawu ochokera pa Filipi 4 verse ya 8 amene akuti, chotsatira abale, zinthu zilizonse zoona, zilizonse zolemekezeka, zilizonse zolungama, zilizonse zoyera, zilizonse zokongola, zilizonse zimveka zokoma, ngati kuli chokoma mtima china kapena chithamando china, zilingirireni zimenezi. Pachisanu paja tinatenga nthawi yathu yambiri tikulingalira pakaganizidwe ka dziko lapansi, earthbound mentality or mindset. Koma timanena kuti ife ngati ana Mulungu, kaganizidwe kathu kayenera kuganizidwa heaven bound mindset. Zimasiyana kaganizidwe kake, ndi chifukwa chake Paulo akuti kaganizidwe kathu nthawi zonse tiziganizira zinthu zomwe zili zoona. Kodi pa nkhani yomwe ikukambidwa apa, choona ndi chiti? Ine ndinapita ku Robert Break Secondary School ku Kongwe. Motto ya skulu yathu inali yonena kuti the truth shall prevail, kuti choona chimapambana nthawi zonse. Ndipo munthu ukanena choona, sulira kukumbukira
kuti kodi auchi aja dzulo ndimawauza chiyani, chifukwa wauza choona ndipo choona chimapambana. Koma ukanena bodza usaliyiwale bodzalo, chifukwa potha masiku bodza lija limazafika poti lakhwima silingamvekenso. Ndiye uyenera tsopano kubwera ndi bodza lachiwiri loti lifanane ndi bodza loyamba lija, kuti anthu asakutulukire kuti ndiwe wabodza. Ndipo bodzalo lizafikanso pakutha mphamvu. Ndiye kuti uganizirenso bodza lachitatu lomwe silitsutsana ndi bodza lachiwiri, lomwe silitsutsana ndi bodza loyamba. Zikafika pa ndime imeneyi umalephera. Anthu amazanena kuti amayi inu, abambo inu mulibe chilungamo. Dzana munanena mawu mwakuti mwakuti, dzulo munati, lero mukuti, sizigwirizana. Koma mawu a Mulungu akunena kuti ife ngati ana ake a Mulungu, ife maganizo athu akhale maganizo ozikika pa choona. Komanso mwina ndipitirize kuti Ambuye Yesu ananena kuti ine ndine choona ndi moyo. Ndiye kuti maganizo athu azikhala pa Yesu. Ine mlongo wanga ndi mbusa wa Assemblies pomwepa pa 36 amandiuza kuti ine ndifikepo mlandira Yesu ngati Mbuye ndi mpulumutsi wanga, chinthu chimodzi chomwe chinandipangitsa kuti ndiyambe ulingirira za Yesu ndi zoti poyamba mumati mukabwera kumudzi pa holiday uchoka ku skulu, ife timakhalira kuti he wabwera atuja amangokhalira Jesus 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 Jesus. Inde zimafika poti mwina akhoza anthu kumakutcha mayina, koma chifukwa iweyo ndiwe munthu wonena choona, choonacho chimakuwombola. Tsiku lina ine ndili mu ofesala wanga wina kubwera akuti bwanji muli mu ofesi? Ndikuti maofesa in charge anzanu wonse ali ku meeting ku mesi. Ndikuti sinudziwa chilichonse. Anyamata inu kunabwera message ya meeting mmene mondamba kukonzekera. Akuti ayi kuno sinabwere. Mwina signals sanabweretse. Tamangani mukachite check message. Anathamanga kukachita check akubwera nayo akuti message inuyo palibepo. Nkuti basi ndiye kuti msonkhanowo ine sikundikhudza. Sinapita. Abwera kwa zinzanga ku meeting kuja, ndiye wina anabwera uchoka ku meeting straight. Kodi iwe bwanji sunabwere ku meeting? Ndikuti ine pa message panalibepo, sinayitanidwe. Ndiye anayamba kuseka. Nkuti useka chani? Akuti zomwe timakambirana uku I think abwana anadziwa kunena kuti iweyo ukakhalako ukatsutsa ndiye anakusiyira dala. Ukakhala kuti umaganiza zachoona, umayankhula zoona, ungakhale dziko limadziwa silikuyitana likamapanga maupo, chifukwa limadziwa kuti iweyo ukanena chilungamo. Tizikhala woganiza
maganizo athu azoona. Akuti zili zonse zolemekeza, zili zonse zotani zolemekeza. Akuluakulu, ungakhale zinthu zitakhala kuti pena pake zinthu zina sizikuyenda bwino pa mpingo, iweyo sungakhale ndi maganizo wonyamula placard ndi kusachita protest pa mpingo, chifukwa zimenezo sizolemekeza mpang'onong'ono pomwe. Upeza njira yobweretsa zidandaulo kuti aya pepana zitsogoleri ndi kuona kuti dera ili ndi ili zinthu sizikuyenda bwino mwa mtundu wakuti wakuti wakuti. Zinakatheka tinakapanga mwakuti mwakuti mwakuti. Ndakusiyirani nkhani atsogoleri, kambiranani. Ndiye maganizo woganiza molemekeza zinthu, wosati mochepsa. Lero tikukhala pa nyengo yomwe anthu a dziko lapansi amakuza zinthu zoyenera kuchepsa ndi kuchepsa zinthu zoyenera kukuza. Ndimakonda unena ine kutchalichi kwathu, akuluakulu, zomalepheretsa chitsitsimutso chifukwa cha nsima sizoona. Ayi pepani mpingo pa programu tinasonyeza kuti chaka chino kukhala chitsitsimutso kudera folo, ndiye ayi ndalama zasowa, chitsitsimutso chalephereka. Ufunse ndalama zanji zomwe zasowa zogulira mbuzi ndi nkhuku. Kukuza zosayenera kukuza ndi kuchepsa zoyenera kukuza. Maganizo athu azikhala maganizo aulemerero, noble thinking, noble thinking. Akuti zili zonse zolungama, chilungamo, justice. Antakuwuzana akuluakulu, chilungamo cha dziko lapansi si chilungamo konse. Ine ndinali wa polisi tu, ine ndimadziwa anthu ena amene ali kumaula sanalakwe koma anamangidwa mu dzina la chilungamo, ali ku prison. Anthu ena amene ndi mbava zotheratu zinakapulumuka ku khoti pamene anaba ndithu. Ndikukumbuka sabata yatha wina pa forum yathu ya anyamata amene tinapita ku Chansa College 1980 anayika katuni ya munthu amene amayimbidwa mlandu ku khoti, mlandu wakuba ndalama 5 million kwacha. Ndiye jaji akuzanena kuti khoti talingalira umboni wonse umene waperekedwa muno, khoti ino ikukupeza iwe wopanda mlandu, uli pa ufulu, zipita ku nyumba. Ndiye munthu uja aziti nali ndifunsa ajaji akuti ukuti cha, ndiye kuti ndalamazo ndikhozokadya. Ndiye chilungamo cha dziko lapansi. Koma Mulungu akuti ife tizikhala anthu achilungamo, tizilingalira chilungamo. Akuti zili zonse zoyera, zili zonse,
everything that is holy. Holy. Zoyera zachilungamo zoyera mtima. Kuli district ina ku Malawi kuno sindiyichula, ikakhala mbali ya ku polisi upita ku station kukayang'ana milandu yomwe imapezekako, mlandu wa chigololo suupeza. Palibe rape kuti munthu akanene kuti anandigwiririra district imene kulibe. Ndiye mbusa wina amene anapita kukakhalako mbusa pa boma la district imene yoyo amandiuza kuti adzonzi kumene kuja suyerekeza kuyima pa gome ndi kutchula chigololo, ufuna Khristu akuthawe. Kufika poti mpingo kuleka kumatchula chigololo kuopa kuti akhristu athawa. Koma Mulungu akunena kuti ife tizikhala amaganizo achiyero. Pamene pali chidetso tizichitchula momwe chilili. Kumafotokozera anyamata ndatsikana kunena kuti wosalowa mbanja mosatsata njira yoyenerera. Vuto lomwe mwina tinalenga mu mpingo lopangitsa kuti ana athu azingotengana ndi vuto ili lophatikiza kumanga ukwati mu mpingo ndi chikondwerero. Kati ukamanga ukwati ku chalichi ndiye kuti mukamachoka pamenepo mupite ku holo. Ndiye ana ena posowa ndalama amangoti atingotengana ife tilibe ndalama. Ni mati ndinene mukhoza kuzamangitsa ukwati ku chalichi iweyo mtsikana usanavale velo, nyamata usanavale suti. Nditakuuzani akuluakulu, velo ija si chikhristu. Mu Baibulo mulibe velo. Ndipo tikayikumba velo ija ndi chikunja chenicheni. Tikayikumba mbiri yake ya velo ndi chikunja. Tikakumba mbiri yake ya wedding cake ndi chikunja. Wedding cake imakhala keke yomwe akayiphika isanakadyedwe ku chikwati amadulako nkukapereka nsembe to the god of fertility. Nchifukwa chake amati ayayi ketekeyi ana asadye, osakwatiwa kapena ukwatira asadye, tidye amene ndife okwatira okhaokha. Nanga simunakapereka nsembe kwa Mulungu oti muberekane muchulukane. Mulungu ananena kuti muberekane muchulukane mupereke makeke. Ndiye tisalepheretse ana kumanga maukwati kumpingo chifukwa choti alibe ndalama. Abwera zamangitse ukwati asanavale velo, asanavale suti. Abwere iwo afunulowa mbanja mwa chilungamo. Abwera zamangitse. Sazakana awa. Sazakana. Akupitiriza kuti maganizo athu azikhala pa izo zomwe ndizokongola. Azibambo kawiri zokongola zimativuta ukakhala ni maganizo azokongola. Masiku ano ndi usangalala azibusa nkhoma mwambu uchena ayiti kumanena. Azibusa mwambu uchena.
uchena ati unkwabwino chifukwa uchena nchiyelo. Ndunama ntakuuzani ine nabadwira ku Zimbabwe, ndinabwera ku Malawi kuno 1972 December. Nthawi imeneyo 1972 kumidzi sindidziwa kwanu koma chigawo chapakati chino umatuka lowa mudzi umene anthu ake mudziwo anagwira chikhristu. Mudzi wa chikhristu masiyana ndi mudzi wa chikunja. Kapena mudzi momwemo zimapezeka kuti mabanja awo anagwira chikhristu koma mabanja ali kumusiku ndi achikunja samafanana. Malimana amabanja achikhristu kumakhala nyumba wosati za njerwa za malata, zimakhala zosinja zomwezo, za udzu zomwezo, koma zimakhala zoti umaona kuti mzimayi wa nyumbayi amazira nyumbayi kamodzi pa Sabata, amakhula nyumbayi chaka chilichonse, abambo a nyumbayi amafolera denga chaka chilichonse. Nyumbazo zimakhala ndi chimbudzi, zimakhala ndi bafa, zimakhala ndi thandala. Komanso anali makhomo amene amakhala ndi nkhokwe yachimanga, ya mtedza, nkhuti ya mbatata. Mbali ya mudzi ya ku chikhristuku kunalibe matekenya. Mudzi omwe ukangotsekera ku chikunja kunalibe zimbudzi, anthu amadwala kamwazi kawiri kawiri, kunalibe mabafa, kunalibe mathandala, kunalibe nkhokwe zoti munthu nkukugwira mtima. Chifukwa chiyani pamakhala usiyana? Kaganizidwe. Akhristu analata gwira chiyelo. Ndiye ine nimazifunsafunso, nchifukwa chani lero kumidzi sikusiyana banja la chikhristu ndi banja la chikunja? Akhristu tapotoza kaganizidwe, tayamba kuganiza ngati akunja. Nafenso tayamba kukonda nsanza, tayamba kukonda uve. Sitiganizira zokongola, akuti chilichonse chokongola. Woti ine ndikapita pa mpingo ndikayang'ana kupeza izi kulibe, ndimadziwa kuti muno azimayi anafa. Mwamva? Ndikafika pa mpingo ndikupeza kuti palibe chitukuko, nyumbazi zili ndi ming'alo, ndimadziwa kuti azibambo a mpingo uno ndi akufa. Koma kukapanda maluwa, vuto ndazimayi. Mwaleka kuganiza mokongola, chifukwa azimayi kukongola kumakukhudza neti. Nchifukwa chake Sande mumayamba ndinu dzuka, koma mumalizira ndinu kutani? Kukonzeka. Nanga simakhala muwona kuti kodi zakhala bwanji. Akuti chilichonse chokoma chokongola ife maganizo athu azikhala kuti zokoma, ndiye pazikhala maganizo athu. Chilichonse chotamandika ndiye pazikhala maganizo athu. Paulo
analatalingalira mozama zomwe Ambuye wathu Yesu Khristu anaphunzitsa. Akuti ndi wodala munthuyo wosauka mu uzimu. Mawu a Mulungu apa sakunena kuti wodala munthu wosauka, ayi. Akuti wodala munthu wosauka mu uzimu. Ndi wodala munthu amene ali ndi njala ya uzimu, ali ndi umphawi wa uzimu, ndipo akuzindikira kuti ine zikabwera kudera la uzimu, ineyo ndine mphawi. Ndiye umafunafuna nthawi yonse kuti uthetse umphawi wako. Ndipo buku ili, Baibulo ili, munthu sunganene kuti ine ndinaliwerenga lonse ndipo ndinalimvetsetsa lonse. Ayi, ndiye kuti sunalimvetsetsa. Ndikhoza kukupatsani zitsanzo. Dzulo ndimafunafuna buku lina lake pakati pa mabuku wolembedwa ndi mbusa Doug Howard Mills wa ku Ghana. Ndili ndi mabuku woposa 90 wolembedwa ndi munthu mmodzi, Doug Howard Mills, kuchokera m'Baibulo. Tsiku lina ndili ndi mzanga wina, nthawi imeneyo anali mbusa ku Winners Chapel. Ndiye takumana mtauni, akundichita introduce kwa mzake. Ayawa nda brother Dzonzi, amakhala ku area 30 ku. Ndiye mzake ujaziti. Tsono brother, mumachita fellowship kuti. Ndiye ine ndikumuza kuti ku CCAP. Nafenso tinali ku CCAP. Munakabwera kwathu ku Winners Chapel. Ndiye ndinamfunsa funso. Nanena kuti, oho, ufuna ine ntabwera ku Winners Chapel? Akuti pa mabuku a David Oyedepo. David Oyedepo ndamene anayambitsa mpingo wa Winners Chapel. Pa mabuku a David Oyedepo, iweyo wawerengapo angati? Iye uja kuti ndiye samwina 8 akhoza kufika. Ndikuti mabuku 8 amene wawerengawo unagula weka? Akuti ayi, kubwereka kwa zinzanga. Ndiye namuuza kuti ineyo ndawerenga mabuku a David Oyedepo 38. Mabuku 38 wosewo ndimazagula ku bookshop ku chalichi kwano. Ndiye pakati pa ine ndi iweyo wa Winners Chapel ndani? Anangoti go. Chomwe ndunena nchonena kuti sizingatheke kuti iweyo unene kuti ine mawu a Mulungu nawadziwa wonse. Ine dzuloli mapemphero amadzulo, mzimayi amene analalikira kuwerenga nkhani ya dzina wanga, nkhani ya Loti, akuiwerenga kenaka kuzafotokozera ndi kutchula kanthu kamene ine sinimakumbuka kuti ndinakaona. Aziti, taonani, kodi zipongo zake a Loti anapanga chiyani? Ine azipongo zake anatchulidwa pamene paja. Kenaka ziti azipongo zake a Loti to amaseka. Amamseka Lotiyo pamene amawuza kuti tiye ntizithawa, Mulungu awononga mzindawo. Ndiye iwe ngumanena kuti basi mawu a Mulungu nadziwa wonse.
zomapita kuchali chimauli wose mumakamva chani chanyowani. Ayi, ndiye kuti iwe ulibe njala ya uzimu. Akuti ndi wodala iwo achisoni chifukwa azasangalatsidwa. Izi zimakhala ngati zotsutsana. Eti wodala achisoni chifukwa azasangalatsidwa. Ukamadutsa nyengo ya chisoni ndi pamene anthu amabwera kumazagawana nawe chilimbikitso. Pamapeto pake umapezeka iweyo utalimbikitsidwa kuposa momwe unalili usanadutse muchisoni. Ine chaka chatha pa 5 February amayi anga anamwalira ali nzaka 89. Koloko ya usiku yabwera foni achamwali anga uimbo choka uchipatala, amayi amwalira. Ndawuza abusa anabwera ndikuzanena kuti Dzonzi paja dzulo napita kukacheza ndagogo. Ndiye ndikuti ndiye aziti ndinafunsa mafunso awiri woka. Number 1 ndafunsa agogo muli ndi nkhawa? Anandiyankha kuti ndilibe nkhawa iliyonse. Chifukwa chomwe ndilibe nkhawa iliyonse nchonena kuti ntchito yanga yonse yomwe Mulungu anandituma pa dziko lapansi nakwanitsa. Ana anga ndinapititsa ku skulu. Amene skulu inamlaka si chifukwa changayi. Ndiye anafunsa funso lachiwiri, nanga ubale wanu ndi Yesu uli bwanji? Ndiye anayankha kuti Yesuyo ndamene ndiudikirayo. Ndudabwa kuti ma building materials a nyumba yanga sanakwanebe. Anakandimalizira nyumba yanga anditsekulire chitseko ndizipita kumudzi. Ndiye abusa nati atandiyankha mafunso awiriwa basi ninayamba kumangocheza nawo. Kenaka kwacha ndikulumikizana ndi chemwali amene anali kuchipatala azindiuza kuti achimwene atawapatsa drip yachiwiri ya magazi amayi, chakumasana uku cham'mafolo anaza ndifunsa ndi anaja kuti kodi ino murani apa? Ndiye tinati amayi nesa inu muli mchipatala ife tikuyang'anirani. Aziti muchedwa. Azimayi achigwirizano amene adzadza nyumba ku 36 ndikusefukira panja simukuwaona? Amayi azimayi achigwirizano tiwaone bwanji tili kuchipatala? Akuti ndi awoto. Mukawapeza mukamachoka kuno. Kenaka cham'ma 11 koloko kwa usiku aziti kodi ino nyimbozi mukuzimva? Amayi nyimbo ziti? Akuti hey
ndipo nyimbo zokoma zedi anthu akuyimba nyimbo zokoma, komanso malowo ndi malo okongola. Kati simukuzimva izonso nzano. Ine ndinapeza chilimbikitso ndi chimwemwe chomwe sinakakhala nacho ndinakapandodutsa ndime yachisoni. Azinzanga amene amabwera pa 6 tsopano kumaliro amandipeza ine ndikucheza. Iwe malo moti ifeyo ndiye tizikuchezetsa iweyo ndamene utichezetsa ife bwa. I said bwanji inu mukhumata ndi icheni chikhokombe chili mnyumba icho chatsaliracho nchikhokombe ichocho amayi angapita sisi awagona umo. Endi kumene apitako ndakudziwa ngolimbitsa mtima ngosangalatsa. Wodala achisoni chifukwa azasangalatsidwa. Ndi wodala akufatsa chifukwa adzalandira dziko lapasi. Patakali pano tikamaona momwe zimapangikira mu dziko la ndale tikhoza kuti ayi anthu ofatsa amati ine ndale ayi. Kuzeni chisinsi. Tsiku lina Yesu azabweranso ku dziko lapasi. Akazabweranso Yesu ku dziko lapansi azatha zaka 1000 akulamulira pa dziko lapasi. Ndiye mpamene tizaone ofatsa ali mafumu, chifukwa Baibulo likamanena kuti Yesu ndi mfumu ya mafumu, sili kukamba za mafumu a dziko lapasiwa. Mafumu ake ndife amene tinamlandira Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi wake. Mafumu ake ndife amene tizalamulire pa dziko lapasi pamodzi ndi Yesu for 1000 years. Akuti ndi wodala ali kumva njala ndi ludzu la chilungamo chifukwa adzakhuta. Ukatsata chilungamo mu moyo wako uzakhala moyo wa mtendere, mtendere umene dziko lapasi silipereka. Wodala ali akuchita chifundo chifukwa adzalandiranso chifundo. Amalandira chifundo chifukwa chani? Ambuye Yesu ananena kuti tsiku limenelo muzidzandifunsa ndizakuwuzani kuti singudziwani. Ine ndinali wodwala ku chipatala simunazandichezetse. Ine ndinali wandende simunazandiyendere. Ine ndinali wopempha simunandipatse. Ine 1991 ndinaphunzira phunziro osati masewera. Ndimakhala mu area 3 umo. Anazabwera mzibambo wina kunali njala 91-92. Mzibambo zangofika kukhala pasi kuwauza kazanga, pepana mayi mpatseni chakudya, pepani ndifa ndi njala ndatha sabata zitatu osadya. Amayi akumuuza mtsikana wa ntchito uyika nsima pa moto, akuti amayi kati pali kachakudya kena kamene nkhozi utafuna ndi udikira nsimayo mpatseni. Akazanga nakatenga mtanda wa nsima unakhalira dzulo madzulo mfriji chifukwa ife sititaya nsima. Anautenga panali therere ndikuwapatsa ndi madzi,
anadya mtanda uja ngukhala ngudikira nsima tsopano yotentha. Yabwera nsima, anadya nsima ija ngumaliza ngumwera madzi. Anakhala pamenepo cha chete mwina mpaka 30 minutes. Kenaka anazati, mwapulumutsa moyo wanga. Anapita. Patatha masabata atatu anabwera ndaka zawo ngutibweretsera therere. Kenaka amabwera chaka chonse cha ujeni timatia 2001 anabwera chaka chonse timapatsa chakudya, nthawi zina timanyamula ngukasiya chapatsogolo paja. Kenaka 2002 achemwali anga ngumwalira. Ndiye amalume anachoka ku Zimbabwe abwera. Kenaka ndinaperekeza kumene kunachokera gogo anga abambo anga kwa Mphangula uko kwa Mazengera. Pobwera madzulo ndiwapeza mdalaja lipakoma. Abambo, nthawi zino simunanyamuke? Akuti ndimakudikira iwe. Bwa akuti anandiuza kuti wapita kwathu. Ine kwanu kuti? Kwa Mphangula. Iya inu mnaniuza kuti kwanu ndi kubunda. Kwa Mphangula kwakhala kwanu bwa. Aziti ayika mfumu Mphangula uja ndi mainelo ulowa ndine. Iye uja ndi ng'ono wake, ndi mng'ono wanga. Ndiye nnamuuza kuti lowa ndiwe. Kubundaku ndi kwawo kwa bambo anga. Ndiye nkuti nanga ine popeza kuti ndinapita ku khomo la mfumu, chifukwa mfumu ndasuweni amayi anga. Ndinadyetsa amalume anga chaka chathunthu ndisakudziwa ndikudyetsa malume anga. Ndikukuwuzani, munthu wopempha uja wobwera pa khomo panu inu ndikumana muzamana ngelo. Ndikuwuzani, ndinayinena nkhani imeneyi kudzenza CCAP. Pa Sabata pachitatu ndikuyima pa 7-Eleven. Abusa akutuluka mgalimoto andiona ndazikula mpingo awiri. Adzonzi. Ine ucheuka abusa ayamba kuseka. Ine anthu inu munditana ndiye mwamba useka bwanji. Aziti ayika tuchokera ku depoti timakasiya Yesu wako ku depoti. Ine muthandauza chani? Akuti tinali pa khonde pamanse. Ndiye pabwera mkulu wina ndikutiuza kuti auchokera ku Salima akupita ku Maliro kuchiradzulo abambo ake amwalira koma transport yamuthera. Ndiye anthu amulozera chalichi yathu kuti azapemphe transport. Ife kuona munthu watsika galimoto ku Kanengo wadutsa machali chambiri mbiri kuti azafike kudzenza. Tangoyang'anana tikuti bodza. Uyuyu sakuchokera ku Salima uyuyu ndi Yesu wa Dzonzi uchi. Tangolowa mnyumba tenga ndalama tatenga galimoto tamsiya ku depoti tampasa transport money. Kaya azipita kumwamba azipita, koma ife zoti timmane transport money Yesu wa Dzonzi ayi. Ndimaliza. Mulungu safuna kuti ife tiziganiza momwe dziko lapansi limaganizira. N'chifukwa chake Mulungu amati dziko lapansi limati ukafuna kukwera mwamba kwera mwamba, koma ine ndikuwuzani kuti mukati mukwere mwamba muzitsitse muzichepetse. Eti dziko lapansi limati ukafuna upita kutsogolo pita kutsogolo,
koma ine nguti bwererani mbuyo, futukani. Koma nitakuuzani, munapangako long jump, kuti masiku ano masukulu alibe za sports. Long jump munapangako? Tikamapanga long jump timapanga bwa? Timahamba tafutuka. Ndiye nguli yamba liwiro, ndikuthamanga, ndiye umakajowa mtunda wautali. Nthawi zina pamafunika kufutuka kuti ukwanitse kujowa mtunda wautali. Ambuye odziwa odalitsa, adalitse mawu ake awa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.